olvida el sentimiento. Olvida tú también el disgusto. Y vamos adelante cantando. Sí, Batito, qué linda está la fiesta y la noche tan venturosa. Gocemos alegres. Gildita, en premio de tu palabra bailaremos dancilla. Pero primero, vamos a cantar en honor al campo florido. Y que viva la alegría y que muera la discordia por toda la eternidad. Gila, esta canción es para ti y para todos mis amigos. Vamos todos contentos, aunque el infierno ruja de ira. Viva, viva la Virgen María, viva siempre el niño Jesús. Viva la paz y el placer, compañeros pastores. Concluyamos seguir con lo que falta que hacer, pues vamos presurosos entonando una voz para ir a saludar a la Virgen, Reina del Cielo. Aunque cansado vengo por la larga estación, ya no puedo caminar. Ustedes cantarán por mí mientras yo descanso, voy a gozar un poco del sueño. No pienses, Feliciano, que yo te cargue en el espinazo. Si te quedas roncando que el camino está solo y andan diablos y seguro te llevan al abismo. Es mucho lo que he sufrido, ya no puedo guardar más silencio. Con estos pastores quiero vengar mi agrario. Voy a aclarar todo lo que me ha sucedido. Venía yo muy pensativo por este lugar, pues agobiado y sin cesar, mi espíritu afligido, que pensaba en la encarnación del verbo y sacrosanto divino. Cuando escuché tremendo grito que en el campo versonaba, me hizo ver lo que pensaba y advertí con gran sorpresa que a María le cantaban estos infames pastores, y claro decían que el Mesías nació y Lucifer vencido está, pero yo enviaré mi venganza con estos ignorantes campesinos pastores. Entre el aire me confundiré y en pocos momentos suspendo la marcha de estos pastores que no vayan a adorar al Mesías prometido. Buenas noches, moradores de Belén, que asisten en estos rebaños. ¿Cómo se hallan sus ganados en estos preciosos montes? Pase usted, venerable anciano. No hemos tenido novedades. Pase a descansar, acérquese a la fogata. ¿O no viene usted cansado? Algo vengo fatigado en el camino de este cerro peligroso. Pasar. Tomad asiento un momento, mientras le preparo la cena para poder caminar. Pues deseo de saber lo que ha sabido usted, que dice, ¿de dónde viene? Yo vengo de mis peñagosos, ese cerro más alto
encubriendo vivo en una cueva, haciendo oraciones por el tiempo de 30 años, que al Señor lo prometí a este culto devoto de castidad, haciendo penitencia y estudiando mi libro, donde llegué a conocer en los breves tiempos momentos. He llegado en el día del mundo, ofrecer humildes virtudes que la gloria del Señor manifiesta en la tierra, ya que el niño Dios ha nacido en un portal divino, según las profetas de las Isaías. Me alegro, viejito, de escuchar tu plática. Te voy a gratificar un pedazo de carne de venado que voy a guisar para colmarte bien el plato. Mientras la cena está lista, platicamos más historias, lo que dice tu libro. Florinda y los demás le dan de comer al viejito. Por aquí está la cena, viejito. Y enseguida seguirá platicando cosas del misterio. Ándale tú, anciano, toma tu pedazo de chamorro y a ver cómo te va con la muela. Mi corazón sale de gusto al oír las historias de este viejito. Perciba este guisado de espinoso de carne y tú sin dientes. Y yo, un pollo bien dorado, con 40 gorditas. Tenga este alimento, toma, viejito, y enseguida nos cuenta más del misterio. Aquí comen todos y se toca un vals con la banda. Banda.